Yep mga idol no, maayong hapon. Going dito karon sa Bukidnon no para magpa-relax sa tong una-una kay nindot king talanawon basta sa pumulaag ka sa Bukidnon mga idol no. Makawala sa ginahuna na nimo nga mga problema, ginahuna na nimo nga mga sulupunon sa imong kaugalingon. Diri gid mga idol makauna-una gid ka kung unsa gid ang angay buhaton nato mga idol no. Mga pag-ampo lagi diri mga idol. So makita nimo mga idol no kung unsa kanindot ang gihatag sa Ginoo para kanato no. Ang mga bukid makita nimo, ang mga langgam nga kanta-kanta sa ato ang kabukiran ug sa kahanginan mga idol. So dako gyud ang atong pagpasalamat sa Ginoo mga idol no. Ayaw gid na to kalimtan kung unsa gid niya paghatag sa ato ang kinaiyahan gid mga idol. So dapat gid tang magampo kanunay na mga idol kini ingana ang langit mga idol no, na ay kalipay, peaceful na kuan mga idol. Peaceful ang imong una-una diri, ingana diri katsada ang bukid mga idol. So dapat kita magpasalamat sa Ginoo mga idol sa iyang gihatag og kanindot diri sa ato ang Puloy-an Andres kalibutan mga idol. So diri nga tay mga idol na naman tay ginabati, so magpractice tag lakaw-lakaw mga idol no sa tabangan ta sa Ginoo nga puhon-puhon makalakaw ta o maayo ta sa ato ang ginabati mga idol no. Kini mga idol dili pa ko kalakaw kaya nga ako ang left leg is baga pa gid dyan, ihubag pa di pa kay nako matunog mga kuntil. Pero ato nang sabayan sa pag-ampo mga idol o pangamuyo sa Ginoo na unta sa adlaw-adlaw na to nga ginabuhat na mamaayo kita no mga idol. Kay kabalo man ta kung unsa gid kagamahanan ng Ginoo no na kaya ta niyang ubanan o gayuhon sa ato mga problema mga idol no. So ayaw ka wala no mga paglaom o pag-asa sa imong kinabuhi kay ang Ginoo kanunay nato gauban mga idol no. Matag adlaw gid kana mga idol. So ampo lang kanunay mga itagpasaylo o pagpasalamat ta sa mga grasya nga iyang gihatag sa ato mga idol no. Pasalamat kita nga natay natumban nga yuta, natay na langhap nga lami nga hangin, bugnaw nga hangin mga idol nga libre walay bayad mga idol. So magpasalamat kita sa Ginoo no sa may lawas na unta mamaayo na kita mga idol no. So katong na mga ginabati di mga idol, ayo taon mo kawal pag-asa no, laban lang sa buhay kay ang Ginoo nato nagapalipod, nagauban ka nato mga idol no. So diri ra mga idol ug daghang salamat. Dalaygo ng Diyos mga idol. Ililigtas kanya. Minsan nawawalan ng loob, susuko na, tila nakalimutan na hindi siya nang iiwan sa ingay ng mundo.